Selâm aleyküm, sabalar hayır olsun! Efirde Nebatat alemi rubrikasıdır. Körgeniñiz kibi, bugün biz teplitsa içinde bulunmaqtamız, demek, yañı bir ösümlik aqqında tarif etecekmiz. Bugünki levhamıznıñ qaramanı bu küz çeçegi, yani hrizantemadır. Keliñiz, beraber bu çeçekniñ oturtılmasınıñ inceliklerini bileyik. Küz çeçegini oturtmaq içün birinciden topraqnı azırlamaq kerektir. Bu ösümlik içün yahşı topraq müimdir. Olarnı adiy yerge oturtmaq mümkün, lâkin topraqqa mıtlaqa qum ve kübre qoşmaq kerek olacaq. Çeçek çoq güllesin dep, onı yahşıca kübrelemek müim. Güllegen hrizantemalarnı qollarımızğa almaq içün olarnı östürmek kerek olacaq. Birinciden biz bu çeçekniñ fidelerini oturtmaq kerekmiz. Fidelerni östürmek içün bizlerge torf, suv ve çeçekniñ filisi kerek olacaq. Küz çeçekni küneşli yerge oturtmaq kerektir, çünki onıñ gönceleri küneş nurlarını seveler. Şunıñ içün çeçekni oturtqan vaqıtta açıq, küneşli ve töpe yerni seçmelidir. Onıñ tübünde suv turmaq kerekmey, lâkin onıñ tamırlarını qurutmaq da olmay. Soñra ise bütün bu tamırlaşqan fidelerni açıq yerge oturtmaq kerektir. Çeçekni oturtqan vaqıtta er bir fide arasına qararnen 30 santimetr qaldırmaq kerektir. Bir yerden ekinci yerge oturtqan vaqıtta bu baar aylarıdır. Fidelerni fevral aylarında oturtalar, soñra mart-aprel aylarında teplitsağa saçalar. İşte bugün siz ile küz çeçegini oturtıp, onıñ güllemesini bekleymiz. Elbette, bu çeçekke özüne lâyıq baqım kerek olacaq. Rubrikamıznı qaçırmañız ve yañı levhalarımıznı da bekleñiz. Körüşkence!